Kwivideo edluleke sibonile ukuthi uma unolayini esiubize sathi directrix igama lawo, nanku line yokuthi directrix yethu y equals k, ne-focus point lakho u-AB, i-locus yawo wonke ama-point a-equidistant kwi-focus nakwi-directrix asinika i-curve eyi-parabola. Kanje ebese sathi futhi u-xy wethu kumele ube equidistant ku-AB nakwi-directrix yakho. So uma usuka ku-xy uya kwi-focus yakho, i-distance iyafana nokusuka ku-xy uya kwi-directrix yakho. Sisho njalo ke ekuqaleni. Saphuma nale equation elapha phezulu le green. Yona le ngiyikekelile. Y equals 1x squared la no 1 over 2b minus k equals 1. Suse lo 1. Y equals O y minus O equals x minus O squared minus 0 squared. Uyafana no y equals x squared, yabona? Ngoba 0 squared u0. Ngakho A u-O u0. 0 y equals x squared la ebese sithi b plus k over 2 equals 0 futhi. Point lethu leli y equals x squared. I-equation esijwayeleke leyo. Yabona ukuthi nala ekuqaleni ukuthi senza into ecishe ifane. Uma siqhubeka la lokho sikubhale la sizothi 1 equals 2 b minus k ebese ke sithi lana half equals kushuthi b minus k
b plus k should equals 0 yabo. Bese ke sithi 1 over 2 noma half equals 2b, lo ukuthi ushuthi u-b usinika u1 over 4 so ngakho u-b plus k usinika u1 over 4 plus k ebese siyadweba ke. Kayidweba yinhle ke plane yami la. Zodweba nje iparabola yethu kanje. Siyabona ukuthi i-vertex yethu la u0 0 0 ku-x axis 0 ku-y axis. Y equals x squared, y 0 equals 1x minus 0 squared. Ileli pointi. Yabona ukuthi sithe lowest point yethu la i-vertex yethu 0 0 0 ku-x axis 0 ku-y axis. Le focus yethu le ile bisinike le equation la phezulu. Asahle nansi le focus ekade ilibe lapha phezulu u0 no 1 over 4 ebese ke siyabona ukuthi ukusuka kwi-focus uye kwi-directrix noma ukusuka kwi-directrix futhi uye kulo line esithe y equals -1 over 4 i-distance efanayo leyo. Lokho bese kufuna vele ya asuse lokhu ke. So sike manje y minus b plus k over 2 equals 1 over 2 times b minus k x minus a squared. Distance y equals k bese f a b ifocus yethu.
y minus y1 equals a x minus x1 squared i-equation yethu ebese ke uma sithatha le equation lo a umele lo x1 lo x umele lo x ebese u-a lo umele u-1 over 2 b minus k a 1 over 2 times b minus k lana ebese u-y1 umele u-b plus k over 2 yabona ngakho a equals 1 over 2b minus k ebese nanku b plus k over 2 wethu omele y1 y1 equals b plus k over 2 nanko ke ama variable ethu uma siwachaza kahle ukuthi le equation sithathephi asiqhubeke ke sithi sisho ukuthi b minus k times a equals 1 over 2 bese b minus k equals 1 over 2a uh, 2y1 2 times y1 equals b plus k ngoba y1 u-b plus k over 2 mase times nga-2 ngomabili amacele kuzosuka lo munye k ngale sithola u2y ngala 2y1 bese sithi b plus k equals 2y1 over 2b equals 1 over 2a plus 2y1 b equals 1 over 4a plus y1 y1 lo wethu uma si asiqhubeke u-y1 lo esu-edena lo 1 over 4a sibonile ukuthi lapha phezulu ngithi u-y1 beku-b plus k over 2 2y1 equals 1 over 4a plus y1 plus k ebese kuzosala u-y1 ngoba sizothi y1 minus ngala minus y1 ngala bese sisala no y1 minus 1 over 4a equals k yabona ke equation esiphuma nayo y minus y1 equals a x minus x1 squared bese ke i-curve yethu izophuma into ecishe ibe nje
ebese ke i-vertex yethu x minus x1 ebese u-x1 minus y1 lo ungaba kushuthi equidistant kwi-directrix yethu uma ila y equals y1 minus 1 over 4a leli pointi plus 1 over 4a y minus 1 equals 2 x minus 3 squared sizodweba kanje nansi iplane yethu ebese 2 3 1 nangu 3 no 1 ama-point ethu x mo 3 y u1 yabo la bese u1 over 4a equals 1 over 8 1 over 4 times 2 1 over 8 I mean ilo 2 ebese sidweba nanku ku line wethu bese iparabola yethu izonyuka kanje kulu line u1 over 8 or equals to 1 over 8 ama-directrix nawo ngathi ayasidida-ke kancane ama-parabola asebenzisa ama-directrix kodwa uma loku practice lokuzama lokubuyela uzobona ukuthi ngesikhathi nawo azofika ahambe aze abe lula kuwena njengawo wonke lezi zinto ekade siloke sizenza nje loku practice-a ke ubone ukuthi uzofikaphi.